Joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no ang ma siriphi ou, aini mung khe Dobin Chongpreng se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta khe sa ye ma khnarimo le, chung si ou PVTG department ni khe ye, tini central bai khe ye building nouh, paka nouh tangma ni baoh panda wo scheme chini PVTG kláimo joto suh Reang tongnai Tripura hatheh ni khe ye ri yagmo tong ou. Abo ma no tini yo first, second mainai mai ha, ada khe bo le bangma ponchayat wo mai ya kho pho no tong khou. Akhe skang phuh wo ponchayat mai ya rao taoh wo poila maimo pho no tongphi ou. Abo mainai rao ni sahka wo pho no ang ma siriphi ou. Bangma secretary rao pho ongthou, ponchayat wo samung tangnai pho ongthou, akhe party samung tangnai pho no ongthou. Aboro wo kaham khe ye joto no pri ye ri yagnai ni baoh panda wo ma siphi ou. Akhe skang wo ri yagmo dei khe rangkhau poicha rao sainglai ye, rangkhau poicha rao chálai ye tongmo si khe, houhgra montri ni yo krungri ye chung ma salai nai. Akhe bono chini NGO rao pho no, Bru ni joto suh NGO tongnai rao pho no action la ni ongthou. Bodei khe rangkhau poicha saing ye 10,000, 20,000 bodei khe saing ya tong si khe, abo nouh le brekhe chánai, khe bini nouh le brekhe tangpai bung la nai. Mmung ba le maimo ktorma, tini yo bodei khe ri ye ma tong haing khe, je ma rinai rao pho no krung ye, bo chini channel bai khe krung ye ma rimo proman, tini yo tarih taphang ma rimo rao pho no video bai khe ye jora wo, photo bai khe jora wo, recording jora wo pho no proman khe yo, proof khe yo hoih yagnai ongthou hing ye ang kabo phi ou. Are bo ye, joto suh skang phuh wo mai ya rao, hing khe fund kroimo bai kma bai election bai khe ye taoh wo uchih ha sarao phi ye tong ou, buktui buktui ponchayat wo sarao le chung si ya, are phi pho no bangma ponchayat wo taoh wo sarao ye tong ou kta khe ye. Are bo ye uaingsouh ye, nang kaham khe ta pho ta balai di, ta pho ta salai di, bono kaham khe chini maingthaima no mai nai, ponchayat secretary pho no ongthou, khaham ye ri ni ongthou, ta saphi thou, nrao ni Reang pho kma pho abo dei ma rao no ta salai thou. Ada ada khebu ponchayat wo khebu bo dabi nouh maingthaima chini baoh panda wo khemo rao no khatong khamre ong ye, secretary rao pho no zai khe ri ni sleh tongphi nang pho no, abo secretary zai khe ri ye ni sleh tongnai rao no pho no chung ma salai nai, kman bo ye khe ri ni sleh phi tong. Bung abo no bini daito se, bung para para berai ye bung visit ma khe nai, photo pho ma bunai nang khe. Abo dei khe ye bini daito se, bung keha ponchayat secretary ongmo ni baoh panda wo abo ponchayat manang le bini daito se. Are bo ye bono chung mchi le nai, akhe taoh wo skang phuh wo je mai ya rao taoh wo maipai ye tong ou, first kisti hahpai ye bo tal ni sing yo no, rang dapai ye tong, theka theka khe bono ang sirimo PVTG ni khe ye chung maingthaimo, mami khe bo PVTG le Tripura hatheh manang wo brouh kcham rao le kma ye thanngnai ha hing ye sorkar kri yag ye tuisa ye, akhe tini jora pho no chung nouh kaham tang ye tongmai ya ongmo bai khe, lama kaham kroi ongmo bai khe, tini yo current kroi ongmo bai khe ong ye tongmo ni baoh panda wo tongdei tongdei se tini yo bo BJP sorkar chini baoh panda wo ham panda phiouh naima, akhe chung no, tahaksu wo tuisarma ni baoh panda khe chini jati bai panji yo saohthaih ye, tribal welfare India ni je minister ong tongnai rao pho bodei rao no choungkhouh ye chung no bo omo chini maingthaimo no chung kaham khe mai nai ni baoh panda wo nang khe chung bono kaham khe mai ya ang khe je thing zaga pho no chung thanng ye salai maimo keha khe ongmaimo keha lama se. Aro mo khakchang wo joto nai ye tongnai bo Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tongnai rao no tre video kta mai soh nai ni baoh panda wo nang aini channel bai krung ye tong di.